Nis, rinne mar ceacht bunathe lámh tríthisiach in ceacht Airíonna a bhí ann, ach tá mí chun dul aig agus féchant Cruthanna tríthisiacha in agus tréthe phlé. An gcéad dul síos, tréthe a bhaineann le tríthisiach ná aigeanna, ranna agus foiir. Clach mar hampla aigeanna dús. Tá ciúba gom an seo, agus aig is chráis gháthiseach a líonann dromchla. Chráis gháthiseach a líonann dromchla. Tá mé chun iad a chomhramh an seo, cabhróig na PC beag a Blue Tech lomsa. Córaigh sa bhaile iad. 1, 2, 3, 4, 5 agus 6. Tá 6 aig ag an gcúb. Tá mé chun é seo a chlárú thus an seo. Leir a ggóig mé mo fiann, sé gom, da rubh agus 6. Nis na ranna. Is tá gceist le rion ná cuine nó puinte. So cé bhéad puinte atá ag an gcúb? Úsáidigh mé an Blue Tech chun cabhrúlam an seo go tapig, so tá ceann amháin, córaigh lom, 2 ceann, 3 cín, 4 cín, 5 cín, 6 cín, 7, 8. Tá 8 rion ag an gcúb. Anis déanam míad comhramh na foiir. Is tá gceist le foiir ná nuair a hagann dhá aig le chéile. An dtuigeann sibh, dhá aig le chéile. Déanam míad comhramh tapig orthu. Nis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 a 12. Tá 2 ceann déagair. Agus an ceisttearnach an rollann sé. Well, ní rollann. Tá mé chun ex a chábhaisteach an sin. Ag bagar aig chuig an pyramid, déanam míad comhramh na aigeanna. 1, 2, 3, 4, 5. Cabhraigh liom sa bhaile leis na rinne sin puinte nó cuine. 1, 2, 3, 4, 5. Agus foiir, cé bhéad foiir nuair a hagann 2 aig le chéile. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 cín. Agus an rollann, ní rollann. Bagar aig nis chuig an cón. Tá aig cuartha an gcón, agus tá aig cothram. Mar sin tá 2 aig an gcón. Tá rion, tá rion amháin, cuine amháin, agus tá foiir amháin ag dul timpeall ag an mbun. An rollann sé, Déanann. An sarcóir tá aig cuartha agus 2 aig cothram sin 3. Ní léon rion an sarcóir agus tá 2 foiir. An rollann an sarcóir, rollann. Deireadh hir, tá an sféir againn. Nis, tá aig amháin cuartha ag an sféir. Níl aig cothram ag an sféir. Agus, chuir míad ceann amháin isteach, ní léon rion, ní léon foiir. An rollann sé,
Well, is líróda tá ann. Feadh Cruthanna sa bhaile, córaigh céibhéad aig, rian agus foiir tá orthu. Bíag machnamh